Acha, hanaoma poila nini mungsa sakhnari ga di. Aini mung khe Khobi Rungrupini. Hing khe je bsai ni khe? Bini khe Rotis Tripura. Je lai thanai yo je nini bsai thoi mi ghotona khlamo ba. Mphuh wo song mi klái mtui zaga wo kma brekhe ong mi bekhe ong ye thoi thanng no bo sakhnari ga di. Abo ro chung company tongmo khe ro chung tongmo khe bo magistrate wo chung tong ou, hing khe sasu bahlai se bung akhe ong thanng ou. Muha muha pho le ong le ong ya, abo phutu ni kau salai no sasu bahlai ye akhe ong thanng se bung. Acha. Hing khe je abo dei khe ongmo le mphuh wo ghotona ong thanng mi klái? Phutu bumo le bal nuh se tong ha, hing khe bung ghotona ongmo khe bo miya khi wo na koi. Acha, nang ni bsing yo phelaimo to sungsi ya. Thana wo le nang report ri ha? Mano, report ong se aro pa matang rao khe pai se. Aro hing le hoisa hospital bung no postmortem khe se. Taoh le nrao thanngmai ha hing se. Chung no le hing sa, hing khe abo rang ka ya ni, abo skang ko flight ticket taima rang ka khe thanngmai yo na koi. O, tre bsa ba so ka yang lai tong mi? Tong kho tre gbangma se ka ya kho, hing khe aini mpha song hoihmo bo miya postmortem khe thing se ma ri khe ha. Miya se aro postmortem khemo se, aro se 20,000. Hing khe taoh le mne nangmo le bsa rao nang? Nangmo le nang kho chong ha se, abo bini mpha song. Joto nang 20,000. He? 20,000 chouh se yapha wo klái phai pho. Ehe, taoh khe taoh nang khroi no tui yag nai ni bsai joto thoi thanng ja ha ba do. Hing khe Tripura wo tui yag nai mani baoh ye, bsa so nang hingmo ni kau. Nang bo ro sapai tongmo ba 50,000 akhe khe se nang ou hing sa mle, ang le bodei ma wa bo theka bo klái ya, chibo si ya, abo ang bo chrai kho ong ja mi. Rang bro bo kroi tnanai pho tnamai ya, ro sohnai pho koi, mpha song soi kroi khe koi souhphimai ya. Bsai ni para khe Gondasora de hing yo? Gondasora Horipur. O, je gothona bung thoimo le mphuh wo thoi mi klái? Miya khe, 7 tarik, 15 tarik horo na koi. Thoimo khe touhsloih ye thoi mi ne? Touhsloih thoi mi no. Acha, acha. Hing khe nung joto nai tongnai takhu mkhu rao no, kma kau kchaih nai joto Tiprasa nai tongnai rao no je nang bodei khe bipod ong ye tongmo ba? Bipod bekhe thoi thanng mi, bekhe souh thanng mi, abo no chung sa pho keha thoi thanng nai tong no chung pherao lajamai si ya ba chung joto no kha dukho nang ou. Hing khe abo ni bsing yo taoh wo at least bini mang thoi ja no Tripura wo souh ye kaham krung khe tuibi nai ma bo ye joto chini Kongbara Tiprasa rao no nung kma kau kchaih mchu. Nang no nangkhruh nai ma bo ye, nangkhruh nai khe mtui yo nang no nangkhruh phi nai, bekhe nang bai krunglai phi nai abo pho sa khnari di. Ani koi maha bo sa bo sajamai ya, abo chrai khom se nangkhruh di hing le san le chung koi abo no jang ata song brang ba group khamo ba mtui yo ba group kha ta bo le buju bo mai ya, ani miya pho bung no nuh thanng khe thupleng thanngmo mi se, maha se samai ya mi se, ani maha se kau rao pho sajamai ya na asuh. Acha, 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 akhe nung asuh kau sa si ya, chung nini dol rao no contact khe ye, je khe nai ma no chung video publish khe nai khe do. Do khe, khakchang.